Eureka! Nous allons voir ensemble comment poser du vinyle au sol. Voici les différentes étapes à suivre. Et le matériel dont vous aurez besoin. Une règle de 2 mètres, un mètre à ruban, un cutter, un crayon gras, une paire de ciseaux à bourron, un rouleau à pâtisserie, un chiffon, une spatule crantée, de la colle pour PVC, un araseur, du solvant type White Spirit et enfin une roulette à maroufler. Première étape, préparez votre sol avant la pose. Avant la pose d'un revêtement souple, le sol, qu'il soit ciment, parquet ou carrelage, doit être préparé avec soin. Le but est d'avoir un sol propre, lisse, dur et surtout que votre surface soit plane. Deuxième étape, positionnez les laits de vinyle. Pour être sûr de ne pas vous tromper, surtout si c'est la première fois, commencez par positionner les laits de vinyle sur votre surface sans y appliquer de colle ou de scotch double face. Découpez-les de manière à ce qu'ils remontent d'environ 5 cm contre les plinthes. Une fois que vous avez fait cela, déroulez les laits de vinyle au sol. Faites-les se chevaucher de 2 ou 3 cm. Une pose bord à bord ne serait pas parfaite. Si vous le pouvez, orientez les raccords perpendiculairement à la lumière, ou mieux encore, dans un endroit peu visible. Cela évitera de mettre en avant les éventuels mauvais raccords. Important, pour éviter des différences de reflets ou de nuances, posez toutes les bandes de vinyle dans le même sens. Troisième étape, la pose. Cas numéro 1. Vous pouvez poser votre vinyle en le collant directement au sol. À ce moment-là, il vous faudra procéder en 2 temps. Dans un premier temps, rabattez sur lui-même votre vinyle de moitié, de manière à libérer l'autre moitié de votre surface. Déposez votre colle à l'aide d'une spatule sur la surface libérée. Patientez le temps annoncé par le fabricant, puis rabattez le vinyle en le lissant tout d'abord à la main, puis utilisez un rouleau à pâtisserie pour chasser les bulles du centre vers l'extérieur. Une fois terminé, n'oubliez pas d'aérer la pièce pour chasser les odeurs de colle et attendez 48 heures pour réaménager la pièce. Cas numéro 2, posez le vinyle en pose semi-libre. Commencez par apposer le scotch le long des pleins de votre pièce, puis quadrillez le sol de manière à obtenir des surfaces d'environ 1 mètre carré. Retirez les protections de l'adhésif double face et venez déposer votre vinyle en lissant fortement avec les mains. Quatrième étape, raccordez 2 laits de vinyle. Utilisez votre règle et posez-la sur les 2 laits qui se superposent. Puis, avec le cutter et en un seul tracé, découpez les 2 épaisseurs de revêtement vinyle. Une fois cette étape finie, relevez les bords et pressez ensuite fermement au sol avec la roulette à maroufler ou un marteau à maroufler au moment de l'encollage ou du scotchage. Cinquième étape, coupez le vinyle en bordure de vos plinthes. Pour créer une harmonie parfaite entre votre vinyle et vos plinthes, servez-vous de votre paire de ciseaux à bourron pour marquer le pli. Réalisez ensuite les découpes le long de ce pli à l'aide de l'araseur. Pour cela, appuyez fortement l'araseur dans l'angle et faites-le glisser sur le vinyle. Grâce à sa lame à crochet, la coupe au pied de votre mur sera sans aucun défaut. Sixième étape, coupez le vinyle dans les angles. Vous vous confronterez probablement à 2 formes d'angle, le cas d'un angle rentrant et le cas d'un angle sortant. Pour un angle rentrant, comme le coin d'une pièce par exemple, découpez un triangle au plus près de l'angle. Il vous suffira ensuite d'utiliser l'araseur ou le cutter pour bien délimiter vos plinthes. Pour un angle sortant, pliez le vinyle vers l'intérieur de la pièce et réalisez une découpe en biais jusqu'à la pointe de l'angle. Pour finir, utilisez ensuite l'araseur ou le cutter pour bien délimiter vos plinthes. Septième étape, effectuez les finitions. Si vous avez besoin d'effectuer des découpes sur un lavabo ou bien même sur un simple tuyau, procédez comme pour un angle sortant. Découpez le vinyle en bandes autour de l'obstacle, puis finissez au cutter. Vous pouvez aussi utiliser un gabarit en carton pour vous aider dans vos découpes si les mesures sont à chaque fois les mêmes. Si la colle ressort entre les laits de votre vinyle, utilisez simplement un chiffon imbibé légèrement de White Spirit. Et voilà, et maintenant, c'est à vous de jouer!
Sur Oureka.fr, vos questions sont entre de bonnes mains.